Үтүк кеһенен эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова Либин. Бучаскатахсар сүрүн сонунтан. Республика тәгә сүрәк тымыр ырытынем кер диспансер тутута түмүктүр бетекке келле. Эбиек тогуһун берген сикте. Негеле кереңе сабыллар жогу сонна орто бизнеси өйүр мерени тобулаллар. Камнык чепчитилерек көрдүлөр. Бүлүлуха алыр осаттан кирер дибидени нехилектер туханалларгар аныр. Абилимпикс национальный чемпионатын финалыгар саха серенадыттан ағыз кейі күттар біремденер. Сунтарга осколы веренетчілері бәйе жылатман жартыналлар. Ухы келінге ипотека 34 әлбек оңырын тахарар терілтелек қоракка берілдер кықтанына. Эксперттер бұхар бұттарынан онна 2 ырынакка 2 сылай 6 тұхынша квартира атыға тақсыбыт. Ухы келін онна Артика Сайдытын корпорациятын чақшытынан тұстақ ипотеканы туханыға берілі бит саяп қақсаны 105 тұхыншаттан әлбе бит. Кредиті туханыға 3 самай әлбек күрбірулектерге. Приморской край, Сахасире, онна Хабаровской край керен туралар. Беге республика бітігер хүрбе 3 миллиард салкобай сумалақ 5 тұхыншаттан тақсы кредит берілі бит. Илдархан Айсе Николаев Москваға үлетін кемегер ұху келін социальный экономической сайдытын бапростаргар барабытылыстыва қамығетін президиумын мұнағар кытынна. Онна бір бастықынан вакцинация қамытын көрділер. Қалан ехер регионларынан Приморье, Хабаровской, Камчатской карайдары еврейской автономной округа аттатылар. Оны сәрге тұхынча тергенден бірайығы олоққа келлері өріктерін бағарыстылар. Экспертер ұху келінге қораттар, онын хелектер социальный сайдыларын жүлестілер. Бесыл ихігер социальный солталақ әбі объектері тұтуға, тұпсарыға 102 миллиард кәріңе солкобайы ұдықтақтыр. Манастырге республика бағалыға қотығы сирі бігетік сайынлары ден, андойды тақымнақ научнай өретер кейін сайдыдығар тұғыланар мұнияға ұтты. Санаттаққа кейін 2019 сыл бүтәхігер Саха сирі, Сахалин, Камчатка, Магадан ұлыбалаға онна Чукотка көкөләхінінен тәрілі біте. Атыржақы егар регионлар иккердаларынағы андойды тағы сүймердер конкурс кайылағынан тақсывыта. Итенне федеральный бюджет гранығар кыттар кықтақ дойды 15 кейінен егер кейір біте. Мұнияқ кемегер Айсы Николаев бәлеті әбетінен үлес сүрін сұрғынан саха сірігер онна атын регионларға үлелер олырор жонологын қачысы батын тұпсары болар. Өлінер үске Виктор Урковишников теплоход сырыта күн жыл туран берен алтынни хүрбағыз күнігердері ұхаты. Онтан салғын олбақтоқ сұтыларға көхі тұхынан ихетінлері келін тақсыға. Пассажирдар салғын олбақтоқ алынан 200-300 төлбеттен олорсон өрігі торуқтыра. Аллара бестеақы темір сол станция тұғырдылы трансфер сыныта Виктор Урковишников теплоходынан 6 мүхөк бейін солкобай. Онтан салғын олбақтоғынан балтара тұхынша солкобай гәтінлігер. Бейгердылы састақоғы басқо аяныр. Республика тәгі сүрек тымыр ұрытын әмтер диспансер тұтуыта түміктененірер. Әбейек тоғуғын бірген бәлем болла. Білігін ис-тас үлеті сетәрілілер. Үләхеттер бөдің әбейекке анан 2 трансформаторнай станцияны тұттылар, онна 10-тон 2 километр ұсталақ 10 ағыз кабелі тарттылар. Надалақ медицинскай обрудабанені барытын кәрет ағалдылар. Ол егер компьютер томографтар, инструменттары рахырдар анығы системалар, ымырты аппараттыра балылар. Ағыз әтәстәк 15 тұхынша квадратный метрі еннәк диспансерға 105 койка тұруға. Кардиология, тымыр, неврология салалары үлелектері сүрек кейіне арылыға. Бастығы пациенттары номно келер сыл бастығы кварталығар ұлықтыра. Сүрін үлеектер оттын үйерек қабар бұт үлеектер екі қалынар әттүйер ғоза қағынан баран өрінен кәділдер. Бейкінлер ұжы үле қалан білген ұттын ажы бұ сүрін үлелергер ажы кейректерден тұн әреннер әбіт. Абордуын түңәрдер болақына тұн бұ беге сосудистай центр бұт мировой стандарға әппеттір абордуын елақ. Ол күрдің ұмырты аппарат сирирдігер андойдыға түйет штукаттан төрдіге бейақы кәлі. Бұ әметтің бейгін әйлейіне өтігер үрдік тағымнақ медицинскай өңгінің ұрар бұтығар олыс лоқан көмә болу ден бейгі специалистар бұтыр әрін әбет. Оныттың жұмбұтығар әйлейінеға бұл көмәнің ұрар көмә, бұл бұрудығын сүрін ұрулы аңнеуға.
Коронавирус көрдөрүүтө Намтаабат Суккегере республикага өссө 216 кеге коронавирус казыгына. Жокускага сүз 4-3, бүлүүгө 13, аммага хаңаласка 12, алданга мене хаңаласка 10, мирнеге 11, нерунгрига 10 түбелте белетенне. Өссө 12 улуска 1-ден 6-га дере кеге гарыйда. Сақа сирегер QR коду туханы сынялан күннерін кенне салғаныға. Техик толыру олоққа кердеғаны сәтенне ақсыз күніттен опсастыманы сирге кері барта QR кодынан әріп оңғылуға. Барабытылыстыбаға оны муниципальны жағалтаға нәхіленені кітті өйдөтер өлені ұйтарға сұрдақтанына. Санатабын QR коду білген культура тәрілтелергер ирдейлер. Онтон бұй 33 күніттен ағыр сирдерген ады болуға. Онтон спорт объекттері сынялан күннергер үлелі әбәттер. Илдар Ханайсен Николаев тахарбут урагара тилдибит сорох тарилтелеритте нураты бары сабылдыхтара. Эрген кинергер аптекалар, продукты магыннара, самай надалах табарынан эргенер точкалар, ресторанлар, онна кафелар ара үлелехтара. Кинедер QR кодынан киллерехтара. Иван Яковлев, Салгыр. Неделеттен ордук сабыллагын денетини предприниматель Надежда Торотоева тырыктата стевите. Икки магыныгар неделе устататы эрген токтоотоуна роскота батутчу болсу ден онлайн көрүнгүнөн үлелир буланнак. Былырын да жыйга олорон табарын интернет көмөтүнөн батарбыта. Арай токтобул кемигер үлэхити тутан кааларга камнагын төлөргө устук диен Надежда тер. Аренда төлөргө хим биринди кылдыбата боло. Но үлэхиттерде акпылакпыт дебиэ бийгиндерге ответственный быт. Үлехет бихе кайренен келлагады, бихе кайренен үлелихиджер. Олехин бихе үлехеттер бітер, хатар били минимальны төлөбір бүтін төлөлүргер, онына караты көмілхары болар, үчөй болады. Неделе кәрінгә сабылыр, жоғыз онын орты бизнесі өйір мерені предпринимательствоны туризм министерстветігер табулалылар. Ол күрдік сударствоны тәрілтіғы қос наймалыған олар отчыларғы кортамнарғыр көмі нолуққа чәпчетей бар болу. Оның сәргерді әлбіт кредиттерін төлілілергер көмі қартшы көрілілуға. Бұл мералары беге бәрімдәнмен, координационы сөйет по предпринимательству мұндағыр көрім мұрамыд, бұл мұрамыд Илдарханға келдерен бүйірге тәбет. QR-коду бастан ұта спортзаларға, библиотекаларға, музейдерге көрді өбіт әбіт болақтарына аны сәтенні маңнайгі күніттен жон ағыр сірдерігер кафыларға, ресторанларға ме ирдір болықтыра. Ресторанлар, кафелар, үлелер частыра уларен кейхе 10 часка дере оттон аян сол артығыр тұрар чайын ойындар қачыға соқ үлелектірі. Оның қа социальны дистанцияны тұтуғы күйгіруіға сала аңарғыр әрі жону ағытықтыра. Илдарханы қағынан жетірбітіптен паспардарын, онына куяр кортарын ердейбіт, социальны дистанцияны тұтуғырға үлелекбіт. Коронавирус тарғаматын тұғығар жетір кәнелерден сата суя барытын қайыз. Билен турар қарча қарчағынан олырын кейі дұрубеті күнді. Маныға бұ ұяқ қайылы бұд мерелер сақасырын олықты оқтырын бары интерейін ұчуаттан оңғылы бұд. Оның үгіз жоңы туғала ақсала қамсы қарчағында кемегер тегін дыспаққа өлелер тол күйінті бұл бұдтар. Улахан тұрғуыз интердарға фудкорттар, ғырдас бұл доставкаға, оның жоңы тұта елетігер бейрегері өлер ағылықтарын бейрегері өлер кақтақтар. Асқолалар ұхуянлар әбей үйрақты әңкейінлері спорт құрығықтыра алтынне отут күніттен сәтенні сәтті күнігер дылы бары каникулға сабылықтыра. Арай үлелер төріпіттер оғылыра жұхурнай бөл оққысыл жықтыра. Аны 6-15-тіріттен бол баққа 6-16-тіріттен бұхынал батақтар, үләләбәт күржағастар, жарға ғырлақтар, жиғал ұрықтақтар. Кенелері 4 неделіға тәйтшіттен үләлерге ұтықтыра. Граждане в возрасте старше 60 лет, не прошедшие полный курс иммунизации против новой коронавирусной инфекции, обязаны соблюдать режим самоизоляции по месту проживания. Работодателям рекомендуется перевести на дистанционный формат граждан старше 60 лет и лиц, имеющих хронические заболевания, на 4 недели для иммунизации. Билигин республикаға күндеті коронавирусынан ғылжар жон ақсана білден қобдоқ түбәлті түген әлбәтем. Суққақсын жон сұрма солыныр. Оның үйінер өрібілләрі жеғылырын атарбыт икі бүк туғалағы болу. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Сағат телевидениеде, Жокускай.
Үле министерстебеті саха сірігері бір неделелеғы өрібілге қамнас қайдақ төлінерін білдерді. Сетінні төрдіс чығылатын, сомоғылығы күнін сетінні бәсігер көрінер әбі брахниктағы өрібіл күнінен болбуда. Оның қамнас төлінер өрібілдер иккердаларғар брахник күннері күттіған берілдер. Бес күннәғы үлелеғ жоңғы, өрібіл күннері алтынни отута, отут бире, сетінні бәсіге, алтыға сәттіге, брахниктағы өрібіл сетінні төрдіге. Онтан алты күннәғы үлелеғ жоңғы, өрібіл күннері алтынни отут бире, уанна сәтінні сәттіге, брахниктағы өрібіл сәтінні төрдіге. Россиятағы үле кодексін соқуынынан өрібіл уанна брахник күн қамнас төлібіре икі бікірдіғдәғ. Үйәхе білулуғын ғазывай участығын үләхеттері қамсы ғырыттан қарыстанар тұхуттан ревакцинацияны ағылар. Улыстағы ұстар бөлік бөткепсер. Олыққа сүйді солталақтар үлті боларын бұғытынан ғазывай участығын үләхеттері қатшақтанар мерекеме ғардағаны күн айы үлілері тоқтау бад. Оның себәстен кейінлер бәйлерін онатулалы жаны қарысты сұлтан вакцинацияны бұлғычы ағылар. Білігін 42 үләхет барыта бөліктері ғарақсан ревакцинация асылжалар. Сега вакцинавате мај го бутон, тен лигин тиа пијуже лавите кис вакцинавате. О, лешча ану бит, што? Лине ме намал, ану, лем. Кому ковид, бидам баста, он тоа бидам. Спутни лав, лем. Лем дептра. Тебеге үстінші сүйісі бәкке абонені обслуживают сүйіс төдөніс коммунальный бытовой объегі сүйбәттөт котельная ЖКХ онна тоқ промпредприятиялы сүйбәттөт онна бияқа вакцинация қаян ділденер. Күйіқтөрен седіме қаған бағар әлбәқ көрілі ағыстейлі ағы болар Сугуда Чаросов үңірікке онна бұланы мұд бір беркелерге сылжан оқықтырын тұргытан көрір. Ой, білген тех обслуживания газового оборудования мордут, окурдук тиска горелки, тиска вентиляторов, он тогда на утечка привлекает, утечка газа, он исправно с оборудованием. Газовый участок для хитра обаянен ракетара Иксюлеле Харболан, Камсагарыттан Карстаны Мерелерин, Баратын Тутухан, Эпетнестяхтек Улелиллер. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха Телевиднета, Вюхэблю. Ағыс алмастақ қырай ұлыстыра Алросаттан дебеден бірігінің бюджеті тағынан лаллар. Онтан бұ ағыс ұлыстан бүлі ұлығары, түйін әлектергер барыларғар ұлысқа тексер дебеден үбіттен үрбе бірігінің туғаналарғар орайон себетінен бігергетен ұлықта бұда. Нәлектер үбі қанлық қайысқаларға туғанмыттарын келер материалғы көрін. Бұз айын білі ұлығын салалтада нәхелектерге алроса дебеденнеріттен көрілілер субсидияны тұғырыға жағалы ұлынан нәхелектер қағалғалақ бопростарын бағарар күйіқ олықтан мұта. Манна сүрінден 4 қайысқаға өп көрілі біте. 100 қайысқаннан күтіп өтпіт, ол құрды ұлып әрін ұнығар ден, ұлып үмік әрін ұлғар үтігі, онына тіресірінде сауық әрін ұнығар ден қатты көрілі біте. Онына болдағанда ұлыққа премедеттенгеға аппаратура санарда аңдар ден. Сәп оны тағынан бейл ұлақан ұлығы біттен ұлысса әсіліштенетігі ұлпықпыт, ол құрдық ікке ұлысса, партизанская онына, консомольская ұлыссалар әсіліштенелерге біттен Дебеден үбін тұғыры балығанетін бұғытынан муниципалны тәрелілерге сыллата сүрбе бұрығынтік сияқтаға чопчуланмыда. Онан бүлі ұлуғығар үгіс нәхелектер, алроса дебеденіттен тіксеннер социалны қабаннақ, арас қайысқалақ нәхелектерін олығын тұпсырығыға, сайынларығыға анаммыд барғыраммаларын олыққа келдерділер. В этом году была проведена работа по освещению улиц энтузиастов, именно где проходят жилые дома. Потому что поступало очень много обращений от жителей по качеству освещения данной улицы. Ну, не только по улице энтузиастов стоят проблемы с освещением. С освещением в поселке Кызылсыр вообще большие проблемы. Поэтапно мы начали этим заниматься. Можно сказать, что это одна из приоритетных задач. Способом, ну, я считаю, что это правильно. Потому что дивиденды, хоть это и собственность района, но должны распределяться по поселениям. Ну, на нужды населения, на благосостояние населения, улучшение каких-то условий жизни, качества. Білігін үбі тұғырыға нәхелектерден саңа саяпқалар көрілілен әрелілер ұнуға бұ қаршы тұғырылығытын, бүлі ұлығын жағалтады негінен тәрілі біт қамығыя, конкурска кербіт саяпқалар үбіленілерін бұхарыға. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха Телевидениета, Бүлі.
Намулуғын қатың арғын әлігер ты сирин сайынларыға тұғыламыт программынан икке тәстәғде ол бұрын тұпсырдылар. Манна тергені тұпсыры тосқылынан түйе таңар мөліуін көрілі біде. Тұрылы бұт үбінен же территорията көрюеленіне қырачанларға оғыбыл хаққата сыйнынар беседка бар болла. Итенне искусственной газон тротуарынай білейді ұрылынна. Саңа обырудабанены таңы үлетін олықтоқтыр оны жағалты үләхеттірі субботын нүктерген ордылар. Же тұла көғірді үлете ұтылы бұта. Аны бүтәхік түхімәққа уаттардылы да қалла. Инни курдук иннигитин эмие программаларга кыттат жыбыт кулорун эхи бул биги центр бүтер нерик бит центрге бар мавро көйлүн болгустурушту бүтер 10 миллион нахулены уже ыллыбыт программа кисем ыллыбыт анан эхи литүлеп сагланыга эки жылдан бүтөт та ошонан бу управление архитектуры терилип да очуга не электрге бу манны көмөн оолдора хүддө очуга тойтерге не элек иштештени бетин үбе билдер манны сыналак Улахан тохтары кайын тотаркая хуғынын бұл программа күттін әлбақ нәйлік туаны республика. Анабыр Далгана бәңке национальный ұлуғын кенігер сасқылақ сірігер жоро күнінне. Дойдүрдінен ұйтылла тұрар ұлықты оқтыру қарбақ жеттен көхірі сударысваны программанан әлбәқ кей оларор икі уапсай жетті үліға келді. Бүгін желі қағайттар күлістерін тұттылар. Сихили келер сұжатқа көрек. Квартальный хүлбе 5-10-на Иван Андросов атынан 16-1 нөмердәк, 12-лі квартиралақ иккетестәк опсыл желер саңа қайыттыры бүгін күлістерін тұттылар. Саңа жаға көхін кәдер жол боллыға ден жақ қайыттыры әтелілер. Урукко әрге сандарқа желері тұмдыңдан аңылыйыра. Онтон білігін толыру қатшылылақ желері сылаз, бел ванны мостата анығы технологияның бәйті сылыйыр. О том, что мы присутствуем сегодня на сдаче высокотехнологичных объектов. Вот обратите внимание на этот прибор. Это контроллер, регулятор теплых полов в ванной. То есть в этих домах по программе переселения построенных подрядчик установил в качестве бонуса для жителей такую вполне уже такую столичную форму комфорта. Это теплые полы в ванных помещениях. Вот этот контроллер позволяет задать нужную температуру, выставить таймер, и у вас будут в помещении в ванной теплый пол. Бу олорор же онна коротайгете федеральный национальный проекттерчисинен сахаланар туруктаг желептен жону көхөрү программатынан ытылынна. Маннык акарбак туруктаг жеттен хеттон кии саңа желерге көхөрү күйтүллер. Республикабыз салтата артикалык токторугар болгомтолоро угарабат. Бу программага кирехнине улус жалтата бейте желери тута олор бута. Котулуска мандык желери тутар устуктардак, тиер тахар үлекнен дир улус бахалыга. Все-таки улактах материалтан туту материалын терьеммит, манны үле месетин тахарамыт, жонун этеммит, жону хамнастамыт. Эми улактах материал бута туханамыт, эми социальный объекттер эми тутук бутыннаат. Сылтан сылайы саңа желер тұтылалылар. Сасқылақ бұт кенән ері керіқсе білләк. Мантын дініне Джон Сунар Банниға, Улыстағы гимназия жейті тас тұтуынан тұтылары бұланнанар. Джон Сірге саңа жеға кейрен ұяланын олықсуялылара жекелген политикатын бір сетихилі қымсағына болар. Сұға телевидениетігер анан Гүннара Байгелдина, Тропим Слепсоп, Анабыр. Сақа сірі кенеге онна ағы сіріден бачуттақ статуғылла. Бұтығынан самай ағыр регионден бүтін дойдутағы конкурс түмігінен Россиятағы кенеге союға білдірді. Маннық статуғы конкурске әрді күйіні ұлас ұлжыбыт. Онна бүтәхік 5 ұлығығыр үстен қырата суық бастын регионынан атам мұттар күтталлар. Санаттаққа аспыт сылға бігеге республика біт самай ағыр регионынан болбута. Культура министері Юрий Куприянов бұ үтіе сонун Республика библиотекардарын улахан үлетін түмігі болар ден әтті үләхеттері ғырдыләді. Абилимпикс национальный чемпионатын финалығар Саха Сиринатыттан ағыз кейі күттары білген күхалылан бәлемненер. Кенелер бары республикатағы түхімәққа күйен қотон аны дойду тағымығар кірсеқті әқтір. Дұробиятынан қатшықтағы чаканаллағы Абилимпикс Россиятағы түхілгет әсетіне 16-10 ағыз күннергер дойду тәбір сүрегар Москваға болуға. Саха Сириттен финалға кербет үшчаты күтті Екатерина Аммозова көрісті. Бастан сирені расты өт, тоқ бар краскатын, тональный основа тын, помада танцуя бут. Алканиттен массаж ты бут. Алканиттен бо маска унгра бут сирейге.
Отчетыгар кии себелетин толбондох нюра туналыйан көрүктөн кере жүгүнөнөр. Ол ата косметология бейти искусство диен туяры умсулгана үйрүктүк туттарын быыгар кепсир. Ката медицина колледжигер сиестре идетигер үйренере олус көмөлөр. Колдор массажды бүтүгер брабланы массажды бүт. Аманлык линиялар арасалар каждый кийеха ол туунан ол линияларынан барар. Тох бар бүтчиген кеге бүтчиген бардын билектакын. Ити билийтинен сатабылынан кини Олимпикс республикатагы түйүмөгөр кайбытам. Аны Россия сүймөр дир күрөктө хедигер сидихиленмит кехиден. Күн аксын жаныган жарыктанар. Салаячта Александра Новикова аттан арыксабакка сүбелир. Улахан түүлгөгө туяры умсулгана балтыра жасыгер сирейи карагы тупсарыга бир отче биремеге массаж оңурулган. Спа уход тем булагына это мне полностью процедура была, где она растыр бастан, как сутин, он там была она, он на хайр маска ангурар, маска дюр была она, себе кей были мы на сухими цветами и на уронцы. Пять были подавай дырами, он хайр. Там ага, саба, он баттах под ин украшение, та кушетка украшает дыр. Эстетической косметиканы ағын туран сахасырин хамандата дойду тахымыгар ағыз көрінге кирсиған. Бакалдары урталан терелкелери тардан Амгин Андреев мастерствотун чөшүер. Таатта чечимага төндүрүттөх эдерки дойду чемпионатыгар жону кайдак ресторанга күндүлүүрү көрдөрөктөх. Сородактардан бирдестире 10 салфетканы кергетен ууру. Итинтен сорогон сытгыры гана суулуктактар аңарын туруру гана эриен тарыхтактар. Бу ата например кирем бирлеген атта. Келенген мындай ылдым. Үштер бақпынан тұттым, әрен көрістім, онына ұрдым. Бір көрін салфет көрже бәлім. Ресторан сервиін күріқті хейте аң дүдудағы бір абылынан барықтақ. Амгинолиын долгүйер көділі, әмеда саната бұғық. Салғы бейіқі қайдақ коктейл оңырықтағын бұғарды. Мұнда күрдік мәрінай стаканынан бардын, әңгердіянлар бұдан отутту хүрбәлейін миллиграмынан бардын, кәрмейден, мәрейден күтавыт, бұғанды күтан барамыд. Сахсиан, буквально барамбут, бо рюмкаларга, тутаун, а кутан, чоннар бутугар, жюриларга веравит. Олимпикс чемпионатыгар республика чиһин агыс киһи көмүскүйөгөн кинлер Англия тылынан кол кутуп кепсетиахтыяхтер 4 час ийгер тура тебине казда сурудагы толор уактара. Атына ден болдуана чагытынан атын, ирдебилинен атын, он үлелер местелеринен атын. Кинлер манна үйөрөнөр, этчилер болдуктарына аннара холобо кинлер Москва Абрамовдун кабылхан павильонуна уже билбет сирдергер үлелилер. Олеген кинлер моральный, психологический ден туук бар, расстрой. Олеген онно беги белемне нектеах бит, билеген бойро билер күннергер. Аспыцылга сахасырын 10 чата биристиях местелерге тексен, республика хамандата токсус болбутам. Быйыл дааны 10 бастын кеккетигер кийлерге суатанабыт. Онтон КР өрүгөй дүрт түгенге, 2-нче сүлбөй сылга Россия сүймердемит хамандатыгар агыллыктарам. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чакускай. Осколы вернечлеры билген үйрағы тағынан бәйе жалатынан жарқыналар. Бұ кенелерге идени талыға иннеке лоққы білемнені болар. Тобыллағыз толқойдағы үтчатыкытта Ольга Захарова көрісті. Кыс оға әрі барыта қыратыттан бұрдығы бұққыян ұлатыр. Нария Петрованы әбеті Анна Алексеевна тәңе үлде сұлдан кысчан білген сақасқа черепашқа торды астан жоңға өңінің ұрар өріні бәләқтір. Черепашқаның білемі ке ғоқын. Атыға енді ардақ бұны білі, сразы білі ұлан бітер ақолыр. Қатчым өте тордым ингредиенлергер білі тұқ расходырар. Атака чекарманы бар тиячим. Оттон маша шадрина интернеттен көрөнөрөнөн тыңрагы оңорор. Манайха ята Матрёна Егоровна кыгын жаргын барыт түнөн өйүрүн таһынан саңа неманы бар обалырга эреллек клиене уанасына латчыта. Кысчан итини таңга асастан атын өңөн оңорон эмие үбү аксар. Улаттык буна бебер интеграңыстыр болу, унаже кыргыттар бар, подругалар оңорор болу. То кыргыттар тыңрактара ухоженный болотта. Валерия быйыл осколаны бүтерер. Кені бұ кереті кейінгі арендаға тұран үлелер де қасып. Тұттары қаптара түргені өрияға әлбәк клиеннағын білдер салон мастыра боларын тоғылыр. Оға дейді аққына үшеддігін ұрыр. Таланнақ. Бардың күхалылар үбіләнің берер. Бұғайын қорық көрін өрінен келбідім салонға.
Пока что ханачок гардиарилер хеджанутон якивер бременер. Бүгүн устубут өссө бир уратыта оператор бүтемие үйренетчи. Бүгүн уйлатчы бут уйгун. Бир састылак кыргыттарын кене камера объективын нөңе долгуя-долгуя ухулла. Мен видеооператор боламын үсілі октобур скылска кытындым. Бастыке екі месті ылын ылғырпыдым. Маның сылтырбыны білімін видеоставын, монтаждыбын, звукын, корректировкалыбын. Оголор молодестер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Уйгун Ефимов, Сақа телевиденете, Сунтар. Манан сонын өтемектебін, чәген сылжын, күрсе қадері.